Bahkan engka wettu bukan hanya berwudu tapi harus mandi junub. Mega to wita ye kasi de napaha dio junub e. Awe. Maderri ki apponi, aserani appona, de nisseng cemme junub e. Apa balala lo terangkangi makkoro? Iya, padahal itu penting. Iya, mega tu nassabari na cemme junub tau e. Engka tu maderri botting baru masiri, apa turingke matuanna tudang ko ilolo kamarae. Dia pak guru ki kuburan kana tau botting baru aja tu tatudang yolona kamarae kasi, Pak. Masiri tu messu. Wih, itu natangnga ulunna manittunna, sapuro cemme. Lo tu nangka masiri messu, cang messu. Sangking ki nasengi ambo yolo. Lo kamarae. Malang ke madrasah masiri ka je cemme sas, ka magi nasa. Iyaro ku cemme ka moni-moni roe seppa-seppa. Anakku tareka rugoni. Kadang ka galengnge anakku curubano ibabu kolang. Mega to kasi aga de nissengi niana. Iya, apa itu cemmewe katellu? Engka cemme biasa. Ele karaweng ijama ye. Iye, iye, loki cemme ele, de ta cemme ele, idi mato makebbong. Kero, engka to sunna cemme. Idi buranewe loki lo malleppo, idi makkunrai aga, cemme, cemme kiro. Pada ko to cemme junnu rekeng, maka itu juga dapat pahala. Mandinya sunnah namanya. Idi buranewe ko loki lo majjuma, makkotoro loki appala cemmeta. Engka to cemme biasa mandi junub. Kegena kenna iye. Bu makkunrai, magampang mo tu makkunrai. Ina pura merdeka Indonesia, cemme kiro. Itu. Buranewe, makkotoro. Pura mannipi sipanrasa-rasa. Apa teme, mana kata ulo teme, de mu teme ya tu. Balle gak ni, harus mandi junub baru melaksanakan ibadah. Idi to mallobinengengnge, assala puraki mammusu, maccas. Engka ibu anggota majelis taklim makkutana di Mesir Raya Amparita. Kada iyaro iya Ustaz ko ramalangngi turi bolokengnga. Manengka bu, turi bolokekki Bu Haji naseng. Karo naseng ko ramalangngi, to manre naseng tette seddi, biasa to tette dua. Pura naseng manre cemme na. Ka magi na masigala da cemme, bolokeng me, makko paturi mela ko cemme. Naseng loki lo massempajang, naseng loki manre subuh. Ternyata pemahamanna, nasengngi de nassanre subunna, yako pura mammusu, na de na pura cemme junnu. Ini perlu diluruskan ini. Jadi, yako tette siddi lo tamanre subuh, apa iya tomatoa-tomatoa wita kasi ro. Nah, biasa toni aro, inda tette siddi mattelluni. De baji bajangngi nasaddi, makanya ko meleki manre. Jadi, ko tette siddi lo nanre subuh, cemme sengngana seddi, ko pura mammusu. Itu. Makkedi, dega no wedding usakede, purapi manre, wedding. Tette seddi tanre, to? Ko purani umpamanya manre, pura kirekeng massibawa siba keluargata, tette seddi, loki manre, de na marigaga, namo de pata pura cemme junnu. Cuma yako puraki massibawa, diusahakan berwudu dulu, baru setelah itu baru bisa makan dan minum. Macenneki jolo, passelle cemme tu jolo. Itu. Sikanjani sini teman-teman lebih kengketere. Nah, melopi matu lo massempajang subuh. Mattedduni pema, Pak, biasa ko meleki tu manre, mele toki mesa matinroki jolo. Ko makkoro mattedduni, idi bapak e matteddu, tono, tolo masigi e. Puraki tu mammusu nange, cemme ko yolo. Idi makkunrai e, teddui bapak e. Yako iteddui bapak e, bampu-bampumi, bampu mako. Itu nombai. Deni akkatenni mako, oto ko. Bahaya tu ko makkatenni mako. Oto ko menteri tu lengi moto. Matteddu. Aja ni akkatenni, oto ni. Lo massempajang subuh. Tania makkeda cawa-cawa ibu bilang hadir, tapi banyak yang kadang tidak menjelaskan sampai mega kasi siseletta. Kiappuni, deni yasengnge cemme junnu. Nappa ero yasengnge cemme junnu, nasaba wajib hukumnya, makanya punya niat. Dena tu cemme bawang, pada ko cemme biasa ki. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Iya ko majjenne, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari. Wakkatta majjenne, patarakka haddese beccuku. Nah, karena Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko cemmeki, wakkatta dio junnu e, patarakka haddese loppoku, hadas besar. Itu hadasil akbari, hadas besar. Nappa ki cemme? Seddi pembelajaran besar. Iya ko to cemme, jangan mandi selalu dimulai dengan kepala. Kenapa sekarang banyak orang kena stroke di WC? Karena mandinya salah. Selalu dimulai dengan kepala. Iya, peredaran darah itu mengalir dari bawah ke atas. Tabe Budi, menre riase. Sementara yoko ibolo iyewe, lari yoro nangnge hawana lo yawa, maka dia beku tabrak, pada akhirnya pecah pembuluh darah, makanya banyak orang kena stroke di WC. Makanya sunnah Rasulullah, bagaimana mandi yang benar? Mandi yang benar sesuai dengan sunnah, tassisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero wettatta, sisero tujunna arota. Pura matero, hentikan sejenak, hanya 5 detik saja. Ipatennangi sinampa sekitar 5 detik. Yasengnge 5 detik, tania 5 menit. 5 detik. Tak, satu, tak, dua, tiga, empat, lima. Iboloni ulu. Apa boleh ase? Apa itu ko purani nangnge pattennang makkoro lettu ko arotae, ipattennangi, irasaka turu pada kongko madderumpu messu. Nah, inilah caranya Rasulullah mandi. Jadi ingat ki itu, ya, ya ko to cemme diusahakan mulai dari bawah baru menyiram kepala. Nah, engka tole napala ero dia niatna. Kede nawaitul wudu, nawaitul ghusla. Malampe ladde ustaz. Aja na muale ko di mule malampe di mule mapalai. Ina monco e mala. Wakkatta de junnu na karena Puang Allah Ta'ala. Inaro. Cemmeni. Engka mo monco nero. Dio junnu, cemme no. Koro bawang, tapi aja na tagora. Ko cemme junnu, nengkalingi matoa si, cemme si. Kan? Apa mettu mi bawang alita kena cemme junnu itu cemme na, insya Allah. Itu sudah dianggap niat. Ya, karena niat itu kerjanya hati. Ya. Ini penting. Ya, jadi terutama anak kalloloe, anak darae, to pura mallobinengeng, amo to matoa. Dena makkeda pura mi to mammusu. Ya, siapa tahu pura nangi rumah nonton film-film salah. Ih. Nah, tappa engka ro massu, mesti mancam gitu. Tapi saya minta maaf ini. Iya. Seterusnya sini nih teman-teman lebih kengketire. Pada akhirnya setelah dibersihkan ini siap menuju Isra wal Mi'raj untuk menerima apa? Salat lima waktu. Tapi saya langsung saja ini. Ya, iyaro sempajang lima waktu sebenarnya de'na marejjing. Magi pole nengka to samanna marejjing napagau. Sebenarnya tania sempajangnge marejjing ko pakkita mata. Apa mega jama-jamang marejjing pole sempajangnge natunru-tunrui. Itu. Lo galungnge, lo pasae, appammula ponna subuh, lettu wenni ko pasae. De'ga namarejjing ero. Marakka bara, de'ga namarejjing ero. Dibandingkan sempajangnge, ta 5 menne, 10 menne. Makanya saya berani mengatakan begini. Orang yang tidak salat lima waktu termasuk ingkar janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya minta maaf. Tassakkareng itu jancitta ri Puangnge. Biasa nala curita, nabicara tomatoae makkeda, de tumbo massu mita tajang, bennengnge de mupura sikadoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro bicara tomatoa, tapi ternyata itu adalah ayat Allah. Batena tomatoa ero pakkanu ero bicara, makkeda, de muassu mita tajang bennengnge, de mupura sikadoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ipaukkoro? "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Iya. Iyanaro jancitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi itu tuli namanya massempajang, hati-hati, Bapak yang hadir. Anda ingkar janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Yang kedua, iyatu tau de namelo massempajang, termasuk tau de nasukkuru pole pabberena Puang Allah Ta'ala. Tingerangi. Tapi tabe, mudah-mudahan idi maneng ke hadiri, insyaallah kani massempajang. Iya, terutama anak-anakta dari pondok pesantren ini, idi ibu-ibu e, bapak-bapak e, iya ko engka anatta mappesantreng, naluru massempajang lima wettu, alena napaparengngerangi, sukkuru ladde nitu. Iye, mo depa namacca mammatematika, macca mabbasa Inggris, assaleng dena naisuro sempajanna nassempajang, mala alena parengngerangiki, sukkuru ladde nitu idi tomatoae. Makurang itu nenna'ta. Saya yakin, Pak. Makanya saya dulu di pesantren, waktu saya kepala sekolah, 11 taunna mancaji kepala sekolah. Nappa soro ka. Waktuku kepala sekolah, upodangi guru ko elei, siapa yang pimpin apel? Jadi saya, Ustaz. Tabe, paressangekka sempajanna yolo nanae munri pi laingnge. Sempajanna jolo turusu. Munri pi ro pelajaranna. Mappammulai wenni, loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Paressero, itani tacciddi-ciddi nanae. Makkeda pekkoni saskong kalina sempajang, taroangnga. Pada makkoro, tari tappang kata 20 aga nana. Terutama wita mega de nassempajang subuh. Ai, metto bu sempajangnge de marejji metto subuh. Upodakki, tapi engka mato tau marejji, marejjina lo mato itu. Engka lalo masigi anu kampung pole maccarama, mette iro jamaah e ko tudang riolo. Makkeda, "Yapo ko ustaz e namo imangnge coto ko subui." Onro rajinna subui. Iya. Iya. Onro bateta melo moto ko subui, saya tabe, saya punya HP itu jam 4 harus bunyi. Mala engka tau lo suro kasi, pabbere jama ero. Ya. Podangngi makkeda, "Iya ko motoki subuh, tabelka." Usuro belka kasi. Iyaro jama-jamanna ro, mabbel ko subui. Iko purani mattangangngi mabbel tappa talingana, lo jawabni koro, oh, benrekani makkue, napa makkue? Bettuanna oke, motona, terima kasih. Iyaro jama-jamanna ro, na subuh makkoro, Pak. Makkeda, magi tasuro belki. Jama-jamakku iya kasi, Pak, makkue, kira-kira matu tette setengana pi siddi lettu masih. Saya perjalanan dari Kabupaten Soppeng keliling sampai di sini. Saya punya acara tadi di Soppeng, laleng pere. Iya, biasa tette 2 pi kasi lettu bola, namanennengi jiko yelle itu, pabbere jamaah tassiassiddi bawa yelle, terlambat mi bawa, liwa nennengi di sesena pabbere jamaah. Na iya subue, wah, luar biasa. Iya, jadi de upagguruki ero HP ta, aja na tu lino-lino bang nurusu. Siaga tellu menre, siaga abah. Di mana ko sayang? Ih, katu iyaro. Benena mo na talipongi, benena mo. Di mana ko sayang? Aja na wettunna bawang malolo baru engka sayanna. Wah. Wah, wettunna botting paru lampena sayanna. Wah, sekalinna matoa na sa, dena ga sayang, iko je mettu kapang. Saya minta maaf ini. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ki hadire. Nah, jadi termasuk iya tu tau nasakkara pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, tau de namelo masui massempajang. Iya ko mabbicara sempajang i tauwe. Iya ko ta 10 menne seddi sempajang kali 5, 50 menne, taruhlah, kasih cukup 60 menit 1 jam. Iya ko sijang sempajatta siesso siwenni, nilainya siaga mi monro? 23 janna. Jegere, agi gorengngi 23 jangnge, ipakeni sappa dalle, ipakeni istirahat, ipakeni santai-santai. 23 janna. Sijammi nolliki Puang Allah Ta'ala massempajang. Tapi engka metto tau, Pak, we, de metto nulle massempajang. Cau benena manenna. Engka to cau lakkainna manenna. Upammu itu makna massempajang. Upammu itu ambo'na massempajang, we, matoani tu, he. Macawe'ni tu jokka, mabbau tanani tu. Magi tacawe' massempajang. Maderri turung ke pangajari masalah sempajang, macai. Masa, alimu mala sara. De'to tu nasaisseng matu makkeda maga tu iko. Iye, engka lalo biasa pangajari sempajang, aga napau nasa, niga mitai. Tero? Niga naseng mitai koro sali monri, na de'pa gaga to mate lisu maccurita. Makkedaka iya, iya ko ero to matewe tatajeng lisu maccuritakki nappaki massempajang, de' natassempajang tasojo. Kade maneng kada ko de'gaga lalenna ero lisu maccurita. Puraki garuntu to mate lisu maccurita, de'gaga. Ko iyaro tatajeng lisu lo maccuritangngi, ai, de' nagaga tassempajang. Iya. Sekalinna pura napau makkoro, makkeda toje tu nipassaki, ko loki massempajang idi mato lolongeng wassele'na, de' tassempajang idi mato. Weh, de' nametta kasi nakenna stroke. Iya. Sekalinna nakenna stroke, loka mitai, loni yakka menre kadere, tappa engka to ka tama koro bolae. Yakka menre, lo to na makkai, tappa cenga mitaka naseng, weh. Iya naseng nakko madising matu lona massempajang. Napodang aro kasi. Iya, cabanna melo bali curitae, gampang ladde poda kade. Aja na massempajang, Pak, de' topa jika tau lisu maccurita. Ai de', na tattambali lasanna kasi. Aga mi podangi wettu kai, pekkoni carata massempajang ko makkoni, tadi kare. Nasayinaro naseng na, ko naseng matu madising lona massempajang, apa yang terjadi? De' nanengka nasuju na mate. Iya, makanya de' napaja patu-patuka tu, maka de' aja lalo ji mutalliwe-liwe mabbicara. Aja takaleccu-leccu nasa gurutta. Iya pale ko de' mulle mappedeceng aja tunu makkasolang. Itu apa itu ku mucallai passempajangnge, de' natunu massempajang. Musolangi to le empa mucallai passempajangnge. Iya ko de' mulle mappedeceng aja tunu makkasolang. Iya ko de' mulle mattarawe aja tunu mappabbettu.